My people, no be small matter o. E don happen again. Judy Austin mother has been exposed. My people, make una share this video. Things dey happen o. As we dey talk now, dem don bring Judy Austin mother come and come expose am. Say everything wey e be say e dey happen, say Judy Austin mother know about everything. Both the one wey dem invite her o, both the one wey dem no invite her o, she know everything about wetin dey happen. My people, to tell you say Judy Austin mother, without maybe, I no know I go take talk am, she no rest, e go hard before Yul Edochie eye go clear. Because as they say, the Judy Austin mother dey waka, na so Judy Austin dey waka. My people, this one no be the first wey they say e dey happen. Say all Judy Austin siblings wey their mother born, na so all of them take dey carry another person husband. Say even their sister wey e be say e dey Canada be USA, wey still dey do blog, na so that one still take carry another person husband. Say another person husband na dey with that one for house. Augusta, another person husband na she dey follow. Judy Austin, another person husband na dey with her for house. My people, this one no be juju. They say Judy Austin mother say make you no go there. If you no get thick skin, no go put body. Say why? Because e go enter your body woto woto. Say person wey the most strongest woman for their area na Judy Austin mother. Say e be. So my people, agree to una according to una time. Place where you from dey watch us. Please follow this page, like and share our video. As e dey hot, e dey burn. Now I go say make I come bring am come out. Their Judy Austin ex-friend, Sarah Matthews, she don dey come out now, come dey, you know, like to dey throw some words come out concerning wetin be say e dey happen to Yul Edochie. My people, make una share this video. According to her friend, her ex-friend, Sarah Matthews, say make dem ask Judy Austin wetin dey happen to Yul, where dem for go do Yul. Say she know about everything. No, since then, Judy Austin ex-friend, Sarah Matthews, dey always dey come out, come dey talk about this, no, Judy Austin almost every day. Now, she dey plan, she want make Judy Austin throw one word come out, make she from there open everything. Both wetin be say e happen to Kambi, both everything wey e dey happen wey Judy Austin no wan let people know. The one wey e be say she come tell us now, say Judy Austin mother say make you no go there. Na one of the strongest woman. Say if you no get thin skin, no put body. Na she know wetin be say e dey happen to Yul Edochie. Say Judy Austin mother use her tap chest, say nothing dey happen. Anywhere wey dem wan go, make dem go. Say she dey here as daughter, nothing dey do am. Nothing dey do am. As far as say anywhere she find her love, she go support her in anything. My people, this woman, na so they say e do the person, Judy Austin stepmother. As Mama Judy Austin enter that house, the woman, na she pack back, comot by herself. Na another person husband, na him dey born Judy Austin for. So to tell you say na generation, na e dey their blood, say they cannot stay without collecting another person husband. My people, na God na we go pray for Yul Edochie. That thing wey e be say e dey their mind, that thing wey dey always dey make the ginger Sarah Matthews dey come out. Make God open her mouth so that make e fit open, tell us wetin happen to Judy Austin and Kambi Chukwu. If at all say Judy Austin and Yul Edochie, they no even come back together as husband and wife. But make we know wetin happen to them so that in case they know how to protect the, so they will now know how to even protect those one wey be say e still dey with me. So my people, na wetin be say dey go on na be this o. Sarah Matthews don come and come tell say Judy Austin, Sarah Matthews na come and now come let us know say Judy Austin mother na the foundation of Yul Edochie problem. Say na she lay that foundation wey Judy Austin take collect Yul Edochie. Say nothing wey be say everybody, unless go na God na go fit rescue Yul Edochie. Say all those one wey be say we just dey see so, say this one na just primary, e never enter secondary. So Yul need prayer. Yul need prayer. Guys, Yul Edochie really need prayer. Need prayer, my people. Make we all try, make we join hand for, at least if at all say Queen May no need am again, at least make him get him sense. As far as say the secret don dey come out one by one, say Judy Austin mother na the foundation of Yul Edochie problem wey e say he no come know whether he get family again. Make we all still pray so that make God rescue Yul Edochie from the hands of the Judy Austin and her family. So my people, God bless you all for watching. Please share this video, like the video, and leave your comment after watching this video, because the way Sarah Martins dey come out every day now, she get wetin be say she wan let us know. Yes, online in-law, make dem don open ear for ground. Yes, online in-law don open ear for ground. Dem wan hear that thing wey una hide since then. As far as say God don dey use you, dey open mouth, make you open mouth so that make everybody know wetin be say e dey go on. God bless you all. See you all. Bye.